Aphuthak alangli kaningje abang ke lake mesen pen latum assessment chen-edetlo latum. Mane blinder si kaningje alangli. Alangli ningjelo ke dei, 4,60,000 plus a-vote longji pusi alangli kaningje ke dei. Lasi alangli kopi assessment tong kene, kopi a-basis pen tong alangli lam kaningje ne, labang ke kadokave rat ta chinilo. Sitame nelitum kethekdam long ateng abang pulote alangli lam kaningje ateng pulo tangte lake blinder si alangli kaningje. Mane andas si le kamari. Lasi alanglitum abang non adihu lapu-an a-vote longji pu ke lake ning kachethe ke avepin alangtum la chini pame. Athema kedamtang arni itum thekdam longlo. Alanglitum methang methang amatsi amethang methang kelongji a-vote abang ke chipri phun asonsi itum thekdam longlo ke dei. 25 tarik aning arni lo meyong te la PGR VGR along alam keklang dei. Hala suta alanglitum MLA abang, Dorsing Ronghang akehai abang, Arleng atum a-vote longthulang mene pu amat. Hala election tangdetlo pulote PGR VGR along kedo a-Bongali atum aphan abang ke eviction detji pusi alangli ningje tekang plumlo. Laso alam pen apotsi ke alangtum a-vote bank abang hadaksi divide detlo. Lasi ke-ongdung a-Bongali atum abang ke ene ke BJP alongsi kedamji apotlo he, sita non abang ke Congress along damrong si nelitum arjulonglo lake. Nelitum ta internal survey korilo, alanglitum pen lam kelong ateng pulo tangte ke-ongdung la non Bihari lapen Bongali a-vote abang ke Congress along damjuilo pusi nelitum klardak pen birta longlo. Laso ateng pulo tangte alanglitum 4 lakhs kelong ke aphi alamlo alanglitum lakh ni ta pari ma parpe ma. Laso angdengsi non ke dokoklo. Tan ongte Congress atum lichetna la BJP pen kelongji he. Laso angdengsi non nangdokok. Lalo. Athema alangtum athik alangtum apor chiro ahutsi alangtum methang kelongji, kecholongji avan abang chisak plup asonsi nelitum thekdamlo. Laso pen apot alangtum lapu-an a-vote longji pu ke lake asap ta lake alanglitum ning the nangne lake. Nelitum kachini ateng pulo tangte. Athema non nelitum APHLC a-party a-wave nangkejap abang ke lake Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao ta lake chetang pluplo. Isi laso atomon nangkejap nang regional ingtang nangji. J.I. Kathar haivek nangji, alangli inut thekser abang. Alangli sonson jongsi itum MP peman theklo pulo tangte Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat akang-it akangchir abang ke, ya, pame unji pu abang ke rat ta chinilo. Itum ta la tangdet pen itum ta along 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 itum ta birta chenlo, assessment chikurilo. Silent votes abang ke BJP along kedo atum anta 50 plus BJP along kedo klembang atum la APHLC vansi atum ador kesopik a-vote ke nangpidunlo. Lason thaksi la Congress along kedo inglong akhei atum an abang ke lata akejum nai ta atum 60 plus. Halatum abang ke a-votes abang ke nelitum aphan nang-convert lake, nelitum chini pamelo lake. Athe Congress a-leader atum pen nelitum kachingki than pensi nelitum chinilo. 24, 25 aningve lake ahok alamsi nangthandakpo, nelitum penang an leader pen chingvailo. Nelitum la chinilo, khei kesung ke chini pame, lasi non dhu ke J.I. Kathar anchotlo pu lamchak nangchipidun atengsi hala casting arni sitame nelitum abirta abang chelonglo. Nelitum assessment keche-en ateng pulo tangte nelitum akejum nai sita 3,80,000, but 3,80 to 90 laso angbong itum longvekji pusi nelitum lake mane internal survey pen ateng pen itum longvekji lalo. Sitame 4 tame 4 lakhs tame pardet ta hai mene. Sitame 380 kom kelo. Hala Amarsing Tisso 4,60,000 abat longji pu ke nangtum hano nelitum jongsi 380 longlok pote ko-an dolang. Total a-votes kipisi six lakhs seventy-three something kedi kipi. Tangte nelitum 380 an longloklo pulo tangte alangtum ko-an longlang ke. Hadak Congress dolang, dak ASDC atum ta dolang lapen komane independent dolang. La mathatnon nanglitum. Lasi alanglitum labangso assessment kechipi 4,60,000 plus a-vote longji pu ke lake alangtum lake wrong assessment lapen blinder si lake alangtum kaningjelo. Sitame non nelitum abang ke lake non mat nelitum internal survey nelitum a-team do, laso a-team pen nelitum aphan pura report nangkepi ateng pulo tangte nelitum kachelong ateng pute 380 ke, 3,80,000 amonit ke lake kom kelo nelitum longvekpo pusi labang klardak abirta nelitum long. Sita 4 tame pardet athek. Halaso angdeng si do non abang. Lalo. APHLC a-party mate J I Kathar ke ahedetji ke lake dak question masi avelo. Athe non adihu atomon nangkejap ke lake regional atomon si nangkejap, lake APHLC atomon si lake nangkejap. Lasi nelitum ning theklong si do, lasi Karbi Anglong arat ta along pen along ke latum, nelitum arat atum ke party ta chobomlo, lapen kadokave rat atum ta ning arong pro, nelitum a polling tin along tame nelitum si dominate detlo non adihu abangke. Nelitum chetheklong, nangtum anta lake birta longji, chetheklong. Theklonglo penang an reporter anta aphan ta neli arju. Nangtum assessment reporter nangpu ateng pen ta ba nangtum non adihu ke heavy lo non ke, mane ekdom mane massive a vote kevang ke nangtum APHLC alongsi kevanglo pusi kadokave ta birta nangpale. Lalo. Hadak Bongali pi atum kaningje abang ta isi a-sentiment masi kaningjelo he. Menmen ke tharle detji pu alam ningje masi ma sentiment lo. Sentiment amatsi alangtum ta nelitum ta thir chok reng ta chok pu alam lo he latum ta kaningje abang ke. Seta aron pensi nelitum a-party le vang pusitame ba madu le la tharle pusitame aron pensi tharleji ke di. Lasi alanglitum aphan pathithe, thithe pin pensi alanglitum dak pen dam nangji. Athe aron dokok mati di. Aron pensi la kadokave klemlo pulo tangte labang ke thang kesiksak ta Karbi Anglong arat aphan avedetji. The aron si kethe pusi dak si tharlelo pulote dak nelitum along military, police pen danglok asontin ta dak doji. Alanglitum si lake saiponvetpo. Menmen sentiment si alanglitum ta lason ningjedetlo he. Seta aron along ke alanglitum tame, thi tame reng tame pu abang ke alang ta lake ningje no dagi. Athema alanglitum ta kedo ke lake illegal penak. Lasi aron abang ke alanglitum tame klemvek nangji lake. Lalo he. Lasi laso ahut keklem apor abang ke lake Arnam si APHLC party aphan mane Karbi Anglong arat aphan isi mesen akam klemlo pusi nelitum ke akekroi damlo. Alang la Dorsing Ronghang akehai jongsi laso alam ningjeje pu asonte la BJP alongsi la Bongali vote penang kedamjuji pulo. Sitame non labangso alam ningje ter pen apotsi alanglitum a vote abang minus detlo, divide detlo. Lapen lason laksi Nilip along tame itum theklonglo. Nilip along ta methang BJP office si alangtum chipri phunlo ke di. Laso alam pen apotsi adap abang ke hur chudu asonlo BJP angbong seta. Amatsi cheplang ple latum. Bang an keklem ke chepaduk atum ningkon lason dinghak jak le yo amatsi la non penang an aphi ke lapu kejoin ji, la kejoin pu kechepaklang atum ta aphi ke regional menai lo la amatsi la nelitum APHLC party kechi arjan along pilap asonsi nelitum thekdam longlo. Isi alam arjing tung lang. Non amar ke la Team Karbi Anglong si council dobom lang mati di. Lasi alanglitum kipu ateng tangte election jutdet tharli pu. Alangtum jong tharliledet tangte nanglitum bas ke kopi ke dan son song son do-i lo ba. Ke chesong nangkokpo. Lake nelitum a party pen ke lake non het pen le kani ke lo, J I Kathar akehai ke lake arjuding klui pen ningkan pho throk aphrang pensi la PGR VGR along kedo atum aphan ke lake tharlivek nangji pusi lake ningjebomlo. Tharlivek nangji pu alamthe abang ke lalo aron dokok lake tharlivek nangji aron dokok lake. Lasi halake chelong chainong kepangreng mane lake pachupan adim penak lake. Di. Lasi grazing forest lake theklor lo mati. Lasi lake alanglitum BJP atum, BJP a party pen la klem haiji pu abang ke nelitum ning kethe abang ke ave. Muthe non aphi aning chelar phagi ma pu aphan cholo, seta non ateng, non a situation ateng pute alangtum klem ahe lake. Klem ahe. Hala Sarthe Phangcho alongle idonvet aphan ikon alangtum pajok thekthe le. Kosonsi lake ongpi le pajok thekji ma. Lalo.